Дуьненан белхаш берриге а дуьненна пайда боцуш бу, Делан дуьхьа доцург. Адамо Делан дуьхьа динарг бен мах болуш дац Далла гергахь мел дукха дерг а. Бахам гулбинера аьлла, эла а хилла, даржехь хилла аьлла, масал а хилла ца вуьсу стаг нехан дегнаш чохь. Шен леларца Делах а кхоьруш, нехан лерам а беш, шен лерам а бойтуш нехан хьакъ лардарца, яккха дика цӀе а юьтуш, вахарца а, валарца а вуьсу вийца хьакъ волуш нехан дегнаш чохь къонах. Суна ца вайна сайн дахарехь стаг барам тӀевиллича тешалла деш. Бахам болуш вара, даржехь вара, куц-кеп хаза долуш вара, тайпа-тукхам доккха долуш вара, доьзал алсам болуш вара, тӀедугӀу бес-бесара духарш долуш вара бохуш хьехош. Оцу дийнахь хьахдо, ламаз-мархица а вара, Делан декхарш лардеш, гӀиллакхца а, комаьрша а вара бохуш, цо бина дика болх бен ца хьахабо цу дийнахь. Делах эхь хета цу тешалла дечунна а дуьненан хӀума цуьнан хьехадан. Цо пайда бан хӀумма а доцу дела, цу бахамах цо дӀахьуш хӀумма а доций, массарна а гуш долу дела. Дала Шена уггаре дукха дезачу хьолехь далар лойла вайна, ваьшна тӀехь дан бакъдолу дика тешалла а долуш.